Olay şu, bakın bir şey söyleyeyim. Dershaneler ihtiyaçtan doğar. Dershane ihtiyaç yoksa hiçbir kimse evladını dershaneye göndermez. Dershaneleri kanunla kapatamazsınız. Halkın vermiş olduğu yetkiyi kanun gücü olarak kullanamazsınız. Ama devlet okullarımızı çok iyi bir noktaya getirirsiniz. Öğretmenlerimiz muhteşem bir noktada olur. Evlat dershaneye gitmeye ihtiyacı kalmazsa dershane ortadan kalkar. Bu dershaneleri kapattığınız zaman ekonomik durumu iyi olan anneler, babalar saati 300 lira, 400 lira öğretmen parası verir, çocuklarını okutur. Peki fakir, fukara o zaman ne yapacak? Bakın bir şey söyleyeyim. Dershanelerin büyük bir bölümü dershaneye giden evlatlarımıza param var mı, pulum var mı diye sormaz. Seni nasıl okutacağım diye sorar. Bir şey daha bilmenizi istiyorum ki dershanelerde belli hizmetler en güzel şekilde yapılıyor. Dershanelerde, okullarda örflerimiz, törelerimiz, geleneklerimiz, büyüklerimize olan saygı, küçüklerimize olan sevgi ve dershanelerimizde ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyor. İstiklal Marşımız orada aslanlar gibi okutuluyor. Eminim. Bunun için çok çalışacağız, çok uğraşacağız. Bunun için Salı günü bir dakika çocuklar. Salı günü programlar çıkıyor. Çarşamba sabahından itibaren yandınız. Ben de biraz sonra Ankara'dan resmi açıklamayı bekliyorum. Resmi açıklamadan sonra ilk ziyaretim Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy İlçe Başkanlığı olacak.